Mo lider lopozisión. Me telman li antre, telman li antre. Me la décision du speaker, c'était prémédité, c'était programmé. E ti ena enn rankont avek mwa, me mo ti pe trouve ki ti arive. E enn fwa o parlman, nou pran enn desizion konserte e nou dir kouma le Deputy Prime Minister Collendavelloo propoze, nou sorti. E nou pa fer nanye ki enn antors a la demokrasi parlmanter. Nou sorti bien e nou lev enn ti Bristol paper kot nou demann demision Collendavelloo. E so demision, se pa nou ki pe demann, se lapopilasion morisienn ki pe demann. Me malerezman, le speaker, avek la tirani di nonb, malerezman, li fer seki li programe pou fer. E pa ti ena okenn rezon lev lopozision. Mwa, mo koz avek bann kamarad ansien speaker, pran lavi, wi, hein, right, ok, nou pran lavi de bann kamarad ansien speaker, nou asize, nou koze. Me finalman, le speaker, li deside pou ki sa seans la, li fer lwa. Me lafason li fer. E sa, desizion di speaker programe depi tre lontan. A la limier de bann aksion di speaker, e repetitif, malerezman, nou donn li lokazion pou li koriz limem, me li persiste isi. Mwa, mo pran la desizion, mo pe kontakte bann avoka e mo pou met enn ka an Kour Siprem kont le speaker de par sa fason de fer. Pa kapav kontigne koumsa. Azordi, nou trouv nou dan enn sitiasion kot nou proteste avek veemans e a zis tit, parski nou pa dakor seki Collendavelloo inn fer. E nou sorti, mo redir li an bonn e di form, e mo ti atann ki le speaker ti pou azir dan enn fason boukou pli korek. Me, kouma mo dir, se programe. Azordi, nou kone ki finn arive. E vwala, nou devan zot, me mo pran la desizion, mwa, pou met enn kes an kour de la fason de fer di speaker, parski se enn antors, li ki fer antors a la demokrasi parlmanter. Nou trouve, kouma ti koz PNQ, enn speaker, si li ti anvi pran aksion, li ti pou asize. Me pa leve dan enn ton arogan, menasan e azir arbitrerman. Donk, vwala la desizion ki mo pran. E mo pe pran li, biensir, o non de lopozision. Mwa, mo met enn kes lakour, parski pa kapav kontigne, kouma li dir, enough is enough. Nou demann nou ziska kote zot pou desann. Lot zour, zot ti fer sey provok nou pou nou ale, pou ki PNQ pena lefe ki li ena. Nou pa'nn ale. Zordi, se san presedan. Tou enn kiksoz ki sa speaker la pe fer, se san presedan. Rezet enn PNQ, du leader de l'opposition, zame inn ena avan. Order tout lopozision out, kouma inn ena. Zame inn ena. San presedan. E lor lord de Pravind Jugnauth. Mo trouv sa tris, me anmemtan revoltan. Li e tris e revoltan. La, li kler, zot inn fer sa de fason ki ti pou arive zordi, nou ti pou rantre, ekout Pravind Jugnauth akoz ki afer, me nou ti pou ekout kanmem enn tipe imanite, enn tipe manier, enn nouvo minis de finans, premie fwa ki li prezant enn bidze, li ti pou fer so semenn, nou ti pou la, nou ti pou ekout li avek respe parski li merite. Me zot inn fer sa pou ki nou pa la, taler zot pou pri vide la. Parski ti pou ena zordi finision bann diskour, Committee of Supply, e sa ti pou ale, mo pa kone konbien zour. La, mo pa pou etone ki taler zot bakle Committee of Supply, zot terminn tou, fini, fini vit. Li tris, me li revoltan anmemtan. Ler bien grav, kouma dir Arvin, ler bien grav, zot pe abize, abiz di nom e abiz de sa pos de speaker la, nou, nou pou fer li. Alor, pou mwa, mo dir, donn nou rezon azordi met enn mask nwar, parski li prouve seki lopozision pe dir, setadir ki se le deuil de la démocratie. Nou pe asiste a enn pe la mort de la démocratie a Moris. Segon zafer, pou mwa, lefe ki zot trouv lopozision totalman ini e solider lor sa dosie Collendavelloo la, ke le gouvernman finn panike. Sezi de panik ki zot finn azir, parey kouma nou de kamarad finn dir taler la, premie fwa dan listwar ki san vreman okenn rezon, lopozision antie finn met deor. Se pou mwa enn gran sign de panik de lapar di gouvernman, pa kone ki zot kapav fer. E trwaziem zafer, mo atir latansion lapres, ki kan mo ti koze, mo mas ti apepre koumsa, e Speaker ti trouv bon pou sispann laseans dan manier malelve, pou li sipozeman rapel mwa alord. Me azordi, an se moman la, Collendavelloo pe koze absoliman san okenn proteksion, san okenn mask, apar lor so manton, e Speaker pa pe dir nanye. Vizielman, donk, nou pe trouve azordi ki ena enn de pwa, de mezir, kouma mo dir, lamor de lademokrasi, e nou ena rezon amenn nou mas nwar, e se vreman azordi enn apel a lapopilasion pou realize seki pe arive. Letan, hein, la pli haute institution de Maurice devalorize dan enn fason ki zame pa trouve avan. Mersi.